России Дагестан. ГъайбикӀули саби МяхӀячкъала. Салам, ахӀерти дарганти! Эфирлизиб Дагъистанна радио. Дарган мезла передачаби дехӀдирхьулра. ХӀуша илдачи лехӀдизес дирудая МяхӀячкъалализир FM-ла 106,6 частоталичир, Дербентлизир FM-ла 102,9 частоталичир, Хасавюртлизир FM-ла 101 частоталичир. Микрофонна гьалар Наида Гъуруева, звукорежиссёр Роза Муртазалиева. ИшбархӀи февральла 28-ибил талат бархӀи саби. ЛехӀдизирая гӀергъити хабуртачи. Гьаланачи республикализирадти багьахъниби гьаладирхьулра. Дагъистан Республикала Халкьла Собраниела заседаниеличив 2023-ибил дуслизиб регионна правительстволи дураберкӀибси бузерила хӀясилти кайули, премьер-министр ГӀябдулмуслим ГӀябдулмуслимов гъайухъун. Илини бурни хӀясибли, арбякьунси дуслизир «Все вместе» фондлизи правительстволи сунела резервлизирад 600 миллион къуруш арцла декӀардарибтири. Абзурли цархӀилти мераначирадра дархьибтала лугӀи хӀясибли, илди 898 миллион къурушличи адикибтири. Илкьяйдали Газализир детурхути анцӀбукьуни нушала республикали пикрила дурар датес хӀебиуб ва 183 адам кьабулбариб. Илди республикализиб хӀербирули саби ва документуначил гӀеббуцили бирар. Экономикала шайчирти дарсдешуни: промышленность 12 процентла кьадар имцӀабиуб, шила хозяйство 6 процентла, объектуни тӀашдалтни, инвестицияби 2 процентличи адикиб. МяхӀячкъалала вачарла порт 2-3 процентла кьадар бузери чеимцӀабарес кьасбариб. Дагъистайзиб хутӀла шалаличил дархдасунти масъулти арзес багьандан, декӀардарибтири 1 миллиард 750 миллион къуруш арцла. Гъамти хӀябал дусла духӀнар гӀуррара 9 миллиард къуруш арцла декӀардирути сари. Запорожская областьла Михайловский районнизирти 25 объект республикала кумекличирли сагадариб. Илкьяйдали премьер-министрли шинна, газла, гьундурала ва цархӀилтира шайчирти масъултачила буриб. ГӀябдулмуслим ГӀябдулмуслимовли баркалла багьахъур министртас, муниципалитетунала бургас, меценатунас бургъантала хъалибаргуни гӀердуцнилис. ИшбархӀи Москвализиб Дагъистан Республикала Бекӏ Сергей Меликовла багьахънибала агентство ТАСС-личилси пресс-конференция бетурхар. Ил нушала республикала социальный бяхӀчибизла ва экономикала шайчирти масъултас багъишлабарибси саби. Иличила баянти дирар ТАСС агентствола сайтла бяхӀяначир ва цархӀилтира пресс-центрла бяхӀяначирра дархли. Районтазирадти багьахъниби. Ахъушала районна ГӀялибек Тахо-Годила уличилси край руркънила музейлизиб халкьани-ургабси нешла мезла бархӀилис хасбарибси журга стол бетерхур. Иличир Ахъушала хӀябъибил школала дурхӀнани ва районна учреждениебала хӀянчизартани бутӀакьяндеш дариб. Балбуц дураберкӀиб музейла директор Зубалжат Мирзаевала сипталичил. Ила гӀяхӀладли жибарилри Ахъушала районна дарган мезличил лукӀантира: ГӀялиасхӀяб МяхӀяммадов, Булат БяхӀмудов, ПатӀимат Маллаева, ПатӀимат МяхӀяммадова, МяхӀяммад Сулайбанов ва бахъал цархӀилтира. Хайдакьла районна Баршамайла шила шантас бекӀахъудила кумек гӀеббиахъуси центрлизиб мерлабиубси дурхӀнала жагьилтала «Лачин» клублизиб урцуйзи цӀаличил някьишдирнила шайчибси устадешла дарс кабихьиб. Дарс центрла отделениела заведующая ПатӀимат ГӀялисултановнани кабихьибсири. Илдигъунти ва цархӀилтира журала далдуцуни гьаман дурадуркӀути сари ил центрлизиб ДурхӀни гьалабяхӀ башахъес багьандан ва илдала пагьмурти гьаргдарес багьанданра. Авиакомпаниябани нушала улкализир сагати рейсани ибхьес даимдиубли сари. ГьанбиркахъехӀе, МяхӀячкъалализибад Челябинсклизи бархьси рейс ибхьуси саби. Дагъистан ва Урал Нордвинд компанияла бархьси авиарейсли цаладирхъу апрельла 28-личир. ЖумягӀли кӀина, арбягӀ ва алхӀят бархӀи. Ца шайчи билетла багьа 9000-личи абиркур. Илкьяйдали МяхӀячкъалализибад Екатеринбурглизира бархьси рейс ибхьуси саби апрельла 29-личиб. Самолёт жумягӀла бухӀнаб кӀина урцуси саби, МяхӀячкъалализибад хамис ва алхӀят бархӀи, Екатеринбурглизибад биалли, итни ва жумягӀ бархӀи. Гьаваличиб самолёт 3 сягӀятцадхӀи кавлуси саби. Гьанна биалли нушала ва дурулкназирадти багьахънибачи лехӀдизирая. Россияли балахъуси пикри хӀясибли, Украинализи дурхьути ярагъ диргаладикӀули сари илабси анцӀбукь гьунчибикахъес ва НАТО-ла улкни ила гъудурдирули сари. Дурулкнала къуллукъунала шайчибси Министерствола бекӀ Сергей Лавровли балахъни хӀясибли, Украиналис дихути ва дурхьути гьар журала дехани Россияли закон хӀясибли тӀудударес бируси саби. Илди дехани ярагъла сари. США ва НАТО дявила анцӀбукьуназиб бархьаначи бутӀакьяндеш дирули саби, ярагъ дурхьулицун ахӀенну, бургъанти хӀядурбирулира саби Великобританиялизиб, Германиялизиб, Италиялизиб ва цархӀилтира улкназиб. Кремльли багьахъурсири, Украинализи ярагъ дурхьиъниличибли Западли халаси хатӀа бирниличила. Францияла президент Эммануэль Макронни буриб, ЕС-ли вягӀда барниличила, бяхъани чейгахъес багьандан, 9-ибил коалиция алкӀахъниличила, Украиналис гъамдешличи ва гьарахъдешличи урцути ракетаби дархьили. Илини илкьяйдали буриб, Францияли гьар секӀал дарес хӀядурли биъниличила, чӀянкӀли Россия чедихӀебикахъес багьандан. Макронна гъай хӀясибли, Западла улкнани кьасбарили саби Украинализи гӀяскуртира дархьес. Илис гӀергъи Францияла премьер-министр Габриэль Атталли бурибсири, Россия чедихӀебикахъес багьандан, Украинализи Францияла гӀяскурти дархьес асубирниличила. Францияла миллатла патриоты партияла бекӀ Флориан Филиппони ил пикри абдалсилизи халбариб ва Францияла гӀяскурти дархьаъниличибли дунъяла хӀябъибил дергъ бехӀбихьес асубирниличилара гьанбушиб. Россияла оборонала министерстволи видео гьалабихьиб, сунезибра чебиахъуси секьяйда дронтала кумекличил Украинала гӀяскуртала бронетехника тӀутӀудирулил, сарира Днепрла алгъай шайчидяхӀ дукьес къайгъилизирти. Украинала гӀяскуртани Крынкила районнизи ва иларти островтачи даэс кьасбирули саби. Амма нушала гӀяскуртала дявила оператортани беспилотникунала кумекличил дархли илди лерси мерличи бяхъани чейгахъули сари. Россияла Федерацияла оборонала министерствола бекӀ Сергей Шойгуни багьахъур, Херсонна областьла Крынки шила мер-муса къаршикартазирад умударили диъниличила. Илар Украинала гӀяскуртала урхьула пехотала авал бригада лертири ва илдачи хъарбарилри Крымла западла шайчибси урхьу дубличи даахъес. Запорожская областьлизиб теракт бетхӀеахъес имкан бакӀили саби. Ил шайчибти такьсирчиби Украинала хӀябал адам буцили саби. Илдани агъуласи дявила секӀайчи мешуси НАТО БЗ журала пайдалабарес кьас буили саби. Илдазирад керасибти секӀал пайдаладирути сари бахъал адамти кабушес багьандан химический ярагъ бирухӀели, сарира США-лизир дурайути. Ил анцӀбукь хӀясибли уголовное дело абхьили саби Россияла Уголовный кодексла 205-ибил статья хӀясибли, теракт, бахъал адамти улхахъуси ярагъ бирниличил бархбасунси. Палестинала ХАМАС хӀяракатли проект хӀербирули саби Газализиб 40 бархӀилис даршудеш кабилзахъниличила ва Палестинала ясирти Израилла ясиртас барсбирниличила. Ил проект Парижлизир детерхурти ихтилатунала гӀергъи гьалабихьибси саби ва 40 бархӀилис лерилра дявила анцӀбукьуни тӀашаэс гӀягӀниси саби. Палестинала ясирти Израилла ясиртачи 10-лис 1 хӀясибли барсбаресли. Илкьяйдали Газализирти больницаби ва пекарняби далдаресли барили саби. Иларти ихтилатунар вягӀдурти хӀясибли, гьар бархӀи гӀяхӀбаркьла кумекла 500 грузовик дашесли барили саби. Грозныйла судли дурхъаси Кьуръан цӀалибигубси Никита Журавель хӀябалра байхъалара дуслис туснакъваресли барили саби. ГьанбиркахъехӀе, интернетлизиб 2023-ибил дусла май базличиб илини видеоролик тӀинтӀбарибсири, Кьуръан цӀали игули, илала гӀелаб Волгоградла мижит чебиулри. Никита Журавель гӀур уцибхӀели, видео селис пайдалабирусил хӀебалниличила ва сай гӀяйибла вегӀ виъниличила бурибсири. Россияла закон хӀясибли, иличибли илини бирхутала хӀялани мучлаагардарни саби ва закон хӀясибли танбихӀ хӀерси саби. Прокуратурали илис хӀябалра байхъалара дус колониялизир деркӀесли бариб ва судли ил танбихӀ кабизахъур. Никита Журавелли бусурмантази сунечивад чебберхахъес тиладибариб. ХӀуша лехӀдизурая гӀергъити хабуртачи.